Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni hun nautang nipi gukna sungah i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5 a neu 17 pan 37na sungah en le hang thukham tawh kisai Topa Jesu'n genna thu i thei hi. Topa Jesu'n bang ci hiam cih leh, kei pen kamsangte thungente zongin Pasian piak thukhamte a beisak ding, a maimangsak ding a hong pai ka hi kei a, tuate khempeuh a kicingsak ding hong pai ka hi hi ci hi. Tua banah bang ci lai hiam cih leh, van le lei a mangthang zongin ka thukhamte, ka kammalte khat zong a deihna a tangtun matengin mangthang lo ding hi ci-in hong gen hi. Thukham in ah mite khangtosak, mite nungtasak in ah lungdamsak, nopsakna pia hi. Tua ahih manin gam khat a hoih i cih in ah thukham a hoih leh, pawlpi hoih i cih in zong thukham a hoih leh, khua khat hoih, sang khat hoih i cih leh thukham a hoih zui in ah tua pen a khantohna om hi. Ahi zongin ah tu laitak leitung mite in ah thukham pen kikihta in ah kideih lo in ah a hoih lo lamah a mu zong mi tampi tak om hi. Tuate kawmkal panin ah en le hang thukham a hoih lamah a mute, thukham a nuntakpihte a gam khangto in ah nuamsa hi. Thukham i cih lakah bangte hi pi pen hiam cih leh, divine law ci-in ah Pasian hong piak thukham, natural law ci-in ah tabau ah sun le zan amah le amah singkung lopate amau i a hun zui a kikhelna tua thukhamte, tua khit ciangin ah hih human law, mihingte i zuih ding thute, state law, church law cih banah pawlpi thukham, gam ukte thukham cih banah nam tampi om hi. Hih thukhamte khempeuh bang hangin a kibawl hiam cih leh, mite noptakah a nuntak theih nading, khat le khat a kilemtakin ah khat le khat kinawngkaisak lo in ah amau mun ciat ah noptakin ah a khantoh theih nadingin ah thukham a kibawl hi in ah, tua thukham a zuite in ah khantohna nopsakna ngah hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho hun lai, Lai Siangtho lui hun lai in ah thukham a cihte in ah hih Mosi thukhamte pen a khiatna zui lo in ah, a deihna zui lo in ah, amaute in ah ahi bang lianlian in zui ahih manin tua thukhamte a zuihna, Judah mite i a thukham zuihna in ah mite vangik a guan tawh kibang ahih manin ah, tua thukhamte pen Topa Jesu in ah a khiatna, a deihna tawh a zuih ciangin pawlkhatte in ah thukham a palsat in ah na tuat hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in tua thukhamte a palsat hi lo hi. Thukham i cih pen Lai Siangtho lui sungah i theih teng a tamzaw en le hang, tuate sung a thupi penpen in ah Pasian thukham nam 10, kei in na Topa Pasian hi ing, kei lo a dang nate na bia kei un a cih tai zongin, na Topa Pasian ni siangtho sak un, na Topa Pasian min siangtho na thangzat kei un, ahi zongin ah na nu na pa zahtak un cih bangin ah, hih bangin mi na that kei un cih bang thukham a piakte a thupi pen ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu hun ciangin ah tuate khempeuh i a deihna in ah bang hiam cih in ah itna tawh nungta ding. Tua ahih manin Topa Jesu piak thukham in ah na pumpi na it mah bangin midangte na it in, na vengte na it in, na galte na it in, nang tungah kibawl ding na ut bang midangte tungah na bawl in. Tua pen Topa Jesu hong piak thukham hi a, ki-itna lo ngal lei na kibasak kei un ci-in ah itna tawh na sem ding. Tua pen Topa Jesu hong piak thukham ahi hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah hih Pharisee mite, Judah uliante in ah Topa Jesu thukham a palsatsa hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah kei pen thukham a palsat hi lo in ah a kikhelsak ding hi lo a, a kicingsak ding, a picingsak dingin ah a hong pai ka hi hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin thukham in ah nuntakna hong pia hi cih phawk in ah Topa Jesu hong piak thukham in bang hiam, thuman thutak zuihna, siangthona, khat le khat ki-itna, na hoih sepna, kizahtakna, tuate pen thukham in Topa Jesu hong piak thukham hoih ahi hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah thukham tawh i nuntak ciangin ah, thukham i zuih ciangin ah i lung hong nuam ding a, hong khangto pan ding hi. Tua Pasian hong piak thukhamte i pumpi ki-it ding, midangte tungah itna lak ding. Tua pen Pasian piak thukham ahih manin thukham i a deihna in bang hiam, hong nungtasak ding, i lung hong nuamsak ding. Thukham i palsat tak ciangin ah i lungkham in ah kingim hi. Tu laitakin ah vankham a semte, music siwa ci-in ah guih theih khamte a semte, kumpite deih loh, Pasian deih loh, na hoih lo a semte en leu cin a lungnuam lo ding hi. Ahi zongin ah Pasian deihna a zui, thukham a zuite a lungnuam ding a, tua in ah nuntakna pia in ah thuman thutak tawh kalsuan in leitungah a nuntak bek tham lo in ah a kha zong nungta ding a, leitungah lah nuamsa ding, vantungah zong nuamsa ding hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu kammalte phawkin, ka kammalte mal khat zong a deihna picing lo inah mangthang lo ding a cih mah bangin ah, Pasian hong piak thukhamte, Topa Jesu hong hilh thute i zuih zawh nangin hanciam ni. Tua bangin ah thukham tawh a nungta zote i zawh nangin i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.